Ég vil þakka öllum þeim sem styrkja þáttinn minn með einum eða öðrum hætti. Þar sem tveir bændur koma saman, þar er gaman, þar er hlaðvarp. Guðni Ágústsson. Ágætu Íslendingar, en einn þátturinn að fara í loftið með Guðna Ágústssyni. Bændur og búalið, spjallvinir Guðna Ágústssonar. Hingað kominn maður í dag sem heimsfrægur í Íslandshestaheiminum, búinn að vera lengi að og mikill velgjarðar maður hestsins hefur búið fjarri Íslandi í marg ár, en Íslendingur að bestu gerð. Þekktur undir nafninu Kóki en Herbert Óskar Ólason. Já. Vertu velkominn Kóki. Já, þakka fyrir Gunni. Og gaman að sjá þig. Já, gaman að vera með þér. Ég var á stóðhestaveislu í Ölfushöllinni. Þar var mikil veisla og glæstir hestar. Þar riðu þeir fram topp ræterliðið sem að hefur sigrað í þeirri keppni. Í hvað mörg ár? Við höfum fyrir sexinum, ekki röð, en sexinum alls. Já. Og það er búið að halda þessa keppni held ég 12 sinnum. Og ég var að segja fyrir mig að þarna komst þú fram eins og ungur maður, sem 30 maður. Já, það. Og stelpurnar trúaði ekki að þú sér 79 ára gamall, ég gamall Ólafur Ragnar í Grímssyni, fættu 43 ekki svo. Já, en hérna, þær þurfa ekkert endilega að vita það, sko. Nei. Þær þurfa ekkert að vita það, sko. Ef ég lít á örfis út, þá er það bara gott, sko. Ég hef farið vel með mig. Já. Ja. Hver er Kóki? Kóki er fættur, eins og sagði, á Snösni í Reykjavík, í Þingholtunum. Í sollinum hér fyrir sunnan? Já, það þóttu nú ekkert hérna, fyrirmyndar staður á Bári Álshúsin, en nú eru þau verðmætt. Nú er verðmætt. Já, ólst þar upp, þá verður ég var rúmlega 10 ára, þá flutti ég skólinn. Já. Sörlaskól. Já. Og hérna, var káringur. Já. Var á skíðum svolítið og náttúrulega gerði allt, var í Gaggo Vest, var í fyrstu hérna skólahljónsvíti í Gaggo Vest. Og hvað hétt hún? Berta Müller og Tróls Bersen. Ok. Já. Hvað hétt hljónsvítin? Ég man það nú ekki hvað hún hétt, þetta hún bara svona... Töfrandi tríó? Já, við vorum fleiri, sko, en... Já. En þetta voru, Gaggo Vest var náttúrulega frægur skóli, sko, já. Þar var fjörið. Já, já. Það var fjörið, sko. Það eru ólust upp mestu töffarar Reykjavíkur borgar á sín tíma. Og þú varst einn af þeim? Já, ég reyndi að hanga í þeim, sko. Já. Verið gaman að vera unglingur í Reykjavík á þessum árum? Já, ég var svo ofsalega heppin að ég var með besta kennara á Íslandi, Jónas Árnason. Nú, já, sjálfan Jónas Árnason? Sjálfan Jónas Árnason. Og hann elskaði okkur alla og hann gerði mig að aðlætu í Íslendingasögunum, hann var svo mikil kennari, hann var svo mikil músikant og hann dreif okkur áfram í Þetta var eini sanni Jónas Árnason. Já, þetta var eini sanni Jónas Árnason. Bróður Jóns Múla og alþingismaðurinn. Já, bróður Jóns Múla. Já. Og það var alltaf gaman í skólanum. Já. Og hann kenndi okkur að kveðast á og hann var svona algjör Íslendingur. Já. Ég þekkti Jónas. Þú þekktir hann, já. Dásalegu maður, sko. Já. Og fjölhæður, sko. Hann var á alþingi með föður mínum. Já. Pabbi sagði nú gamlu alþýðubandalagsmenn að þeir væru leiðilegir í þingsal en skemmtilegir utan þingsins. Það getur passað. Og hann var alltaf skemmtilegur skóla. Þótti vænt Jónas. Já, mér, sko, það er svo mikilvægt þegar maður er svona ungur og unglingur í skóla að vera með svona kennari svo hann var. Dásamlegur. Já. Dásamlegur. En gaman að heyra. Og hvað gekkstu mennta veginn langt? Nei, ég var nú, sko, gekk nú ágætlega að læra, en það var alltaf svo mikið. En þér lág mikið á í lífinu? Já, ég vildi ekkit fara, mér lág mjög á í lífinu. Ég var alltaf til sveita, ég var sendur í sveit strax, sko, þegar ég bjó í Þingholtunum. Nú, hvert? Norður í Vastal, á Uppsölum. Á Uppsölum? Já, þar lærði ég að vinna, sko.
Þar var ekkert elsku mamma. Sko. Í fegurstu sveit Íslands, Vestalinn. Já, og ég gleymi aldrei, sko, við, ég var nú svo, hérna, frægur að vera í göngu með Lárus Grímssyni. Það var ekkert annað. Já, þar voru, sko, þar hérna, kynntist maður Heraga. Já. Þessu gömlu fjallkóngar, þeir voru alveg, sko, þetta voru svo hersöfingjar. Já. Við sátum og stóðum eins og hann vildi og hann var sko flottur á velli, grár á hærum og hérna, og mikill hestamaður. Ég náði að kynnast á honum aðeins og hitta hann, Lárus í Grímstungu. Já, og það er svona moment í lífi minni sem ég gleymi aldrei þegar að við riðum fram í Uppsalarétt frá undirfellsrétt, fyrkjöðum undirfellsrétt. á rétta daginn frá Uppsölum og riðum fram hjá Hnjúki í Vatnsdal og þegar þú kemur í Hnjúkin og Vatnsdalurinn birtist þér þar, það er ein fegursta sveit landsins og þar var hestamaður sem sett Sigga Hnjúki og hann kom í hópinn með okkur á svörtum gæðing sem að hérna, ég gleym aldrei í lífinu. Það er svona moment, sko, sem maður er strákur og úlingur sem maður gleymir ekki og það var svona, það var æðislegt, sko. Já. Já. Og þú eru orðið hestamaður í Vestdalnum. Já, já, við gerðum allt með hestum. Það var á Uppsölum var ekkert faratæki til á þeim tíma. Við slóum og rökuðum og fórum neður á Steinisengjar og slóum þar og fluttum á böggum heim, sko. Já. Þarna bjuggu höfðingjar á hverjum bæ. Já. Skörungar. Skörungar mikli, sko. Hólmfríður á undirfelli. Já. Sem að skaut graðhestin og hentu honum upp á Gerru og meðan til hreppstjórans. Já. Stjáningam í Hólum var mikill persónuleiki. Já. Og það voru fleiri. Já, þetta voru magnaði menn á hverjum bæ. Já. Þetta var ofsalega falleg sveit. Og mikið líf á þessum ára. Já, það var, þetta var nú náttúrulega bara, ég var hérna bara á sumarinn. Já. Og hérna, það var bara að vinna. Farið strax á vorinn í Söðburðinn. Já, strax. Og heim eftir réttir. Já, heim eftir réttir, sko. Já. Með nokkra svið að kemma að launum. Fyrir sumarstarfinn. Fyrir sumarstarfinn, sko. En Kóki kom, skapaður tilbaka á Vatnsdalnum. Já. Glaður og syngjandi hestamaður. Já. Það var frækt í sveitinni að hérna, ég fór alltaf að Jarp, gamla, hann á í Púrstinn. Já. Og söng mikið á honum, sko. Já. Og hérna, en einu sinni var ég sendunir á Steinusengja til að Vaga, sem kalla var. Já. Það, veistu hvað er að Vaga? Nei. Vaga er, þá er slómar í svona bleitu. Já. Og það var nú mikill leir í þessari bleitu. Bara með orfi. Já. Og, en það var vissist leið með hestum aðeins úti og það sem maður komst. Já. Og að Vaga var það að taka heið og bera það upp á bakkan. Blauta heið. Já, blauta heið, sko. Það er að Vaga. Já, það er að Vaga. Já. Og það var að kalla það ég galda. Já. Nema það að Ingþór bóndi sendi mig að það nýrtir á tveimur hestum. Og sagði mér að ég þyrfti ekki að koma heim fyrir ég hafi búinn. Nei. Einhvern tímann setna, eftirmiddaginn, var ég orðinn svo svangur að ég reið yfir í Steinnes. Og bankaði þar á dyr, þá kom hérna prestfrúin til dyra og þá stóð ég þar. Hún hefði ekki verið þingeyrar. Nei, það var nei. Það var Steinnes. Og hérna, og skal ég sér mig lítinn strák á tröppunum, rennandi blautan og alveg rauðan eftir að vera Vaga. Og ég segi, ég er svangur. Hún dreif mig inn og hún eldaði kakó og bakaði vöflur, pönnukökur. Og ég drakk 8,5 bolla af kakó. Það fréttist í sveitinni og þótti alveg hreint. Afrek. Já, afrek, sko. Það, og það var frækt í sveitinni og hérna, og skal ég segja, en það var tekið vel á móti mér þar, sko. Og ég á núna góða vinni í Steinnesi, Magnús Bónda, mikinn hestamann. Og fólk Ingþórs er ennþá í Uppsölum. Já. Birgir býr þar. Og fleiri þar í sveitinni, sko.
í Vestfjörðsýslunni. Já, já. Þekkirðu Magnús Sveinminn Ólafsson á Sveinstöðum? Sveinstöðum, já, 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 já. Við kölluðum hann Tungufoss í ungmennafélagsreyfingunni og Framsóknarflokknum þegar hann var ungur, hann gat talað svo mikið. Já, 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 já. Maggi var svolítið í hestón líka. Já, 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 já. Og er enn. Og er enn, já, já. Þú ríði út með Ólafi Ragnari og höfðingjum. Já, já, höfðingjum, já, já. Nú talar hann aðalega um Agnesi og Friðrik. Ok, já. Ok. Nei, en þarna voru fiskinni mín að hestum og þar, og ég var, sko, var alveg heldtekinn, Yngvar átti góða hesta og ég, mér hlakkaði alltaf til að fara í sveitina. Já. Ég man það, hérna, að mömmu þótti alltaf svolítið erfitt að senda mig í sveit. Já. Við gengum úr Þingholtunum niður á BSI og steyttum okkur leiði við stjórnarastúnið. Já. Og hérna, hún var alltaf aðeins á eftir og ég var svo ákafur, ég hljóp, vildi fara í rútuna. Já. Þá var nú gift í Fornakammi, sko, já, þetta já. Var hann lengi á leiðinni, lengi á leiðinni. Já, og já. En henni þótti alltaf svona... Voru þið mörg sískinni? Þú voru fjögur. Fjögur, já. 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 Hvert liggur svo leiðin? Já, svo liggur leiðin, sko, ég kynntist, ég var svolítið á skíðum og var á Ísafirði á skíðaskólanu þar og kynntist þar hérna austurísku þjálfara sem var að þjálfa okkur og hérna þýskum prófessor. Já. Og ég er þar um veturinn og hérna og þeir taka svona ástóðsir við mig, sko. Ég var þá með gítarinn með mér og það er alltaf gaman á kvöldin og hérna og sungu mikið og hérna þeir sögðu þú, kom ekki þú er að koma til mín til Austurríkis að Otto, sko. Máttu vera þar bara hjá mér, búa með mér hjá mér og en prófessorinn sagði að þú er að koma fyrst til Kölnar og skal læra þýsku. Já. Og enn magnað. Já, og ég fer skal segja þá var ég sko 17 ára gamall. Já. Það var nú ekkert alltaf sem að menn fóru sko svona ungir út á sko. Nei. Og ég fer með loftleim til flý til Lúxemborgar. Já. Og bý þar á hóteli sem heitir Dolphin. Ok. Já. Og ég man þetta eins og geði í gær sko. Ég var nú bara sko lítið strákur og eða þannig ungur. Kem á brautastöðuna í hérna. Kemum brauðstöðina í Lúxemborg og panta miða til Köln, eða kaupi miða til Köln. Já. Og hérna, fyrir aftan mig stendur maður. Já. En konan í afgreiðslunni, hún segir, in Koblenz umsteigen. Mm-hmm. Sem þýtti ég átti að skipta lest í Koblenz. Já. En þá kunni ég ekki þýsk og ég sagði, yes, ok, sagði ég bara, já, ok, já, skildi já, það já, ekki. Já, já, svo kem ég til Koblenz og sit bara í lestinni og alltaf geta að fara út. Nei. Þá var maður sem var fyrir aftamann, hann hafði heyrt þetta og segir rás, rás, rás. Já. Og ég gríp töskuna og hleyp út á brautapallinn og þá fer lestinni burt og ég sé hvað stendur sko, Frankfurt og Budapest, þá voru hann fara austur fyrir Játjald. Já, já, þá. Já, já, já. Þannig að ég var nú heldig... Þetta var ykkur huldumaður sem bergaði þér. Já, bergaði mér. Annars hefur þú farið austur fyrir Járnhjaldið. Já, og ekki komið tilbaka. Nei, nei. Nefna það að ég sest hann á bekk og sit og ég hugsa með mér, ég tek bara lest sem stendur á Köln, ekkert annað. Já, já. Og það komið margar lestir og það stendur Köln, Düsseldorf, Hamburg og svona og ég hugsa með, ég fer ekkert í neina lest fyrir hann að ég sé að það stendur Köln. Já. Ég sit hann allan daginn og með töskuna og það var í... Ekki var gemsinn. Ha? Ekki var gemsinn komin. Nei, nei, engin gemsi og ekki neitt. Nei. En svona, svolítið burtu frá mér situr maður sem er sýnilega fótalaus og blindur og er að betla. Já. Og ég er búinn að taka eftir hann allan daginn og hann er... Hann er búinn að fá heldur mikið í dollan sína og margir stökkva nema að hérna svo að fyrir að líða á kvöldið og ég er ekki búinn að sjá neina lest sem stendur á bara Köln. Nei. Svo að
svo erum við eiginlega tveir eftir á, á hana brautarsöðinni. Þú var sá blindi. Sá blindi. Já. Þá lítur hann svo snöggt í kringu sig. Já. Tekur hann sér gleraugun og hleypur í burtu með. Nei. Það var ekkert annað. Þá var hann hvorki blindin í lamaður. Nei. Þá við sagði með mér, helvið, hvert ég nú komin? Já, sko. Já. Nú fer ég bara upp í næstu last sem að stendur já, á Köln og, og þannig komst ég. Sko. Þannig komst þú. Já, já. Og þarna ert það að læra þýsku. Þarna lærði ég þýsku bara á þremur vikum. Þremur vikum? Já, ég var einn og þurfti að bjarga mér. Já. Og ég var vann alltalandi eftir þrjár vikur. Sko. Heldur þú sér þjóðvergi úr fyrra lífi? Ég veit ekki, nei, ég hugsa nú ekki. Sko. Nei. Ég hugsa nú ekki. En þú lærði þýskunni? Ég hef eitt þegar ég, kannski sem þjóðverðin eru frægur fyrir það er að koma tímalega. Já. Og þú tókst eftir því morgun. Rétt, rétt, rétt. Að ég, hérna, ég var búinn að koma hérna, kanna svæðið já, á þú, sko. Já, já. Vita hvar Ármúli 15 væri, já, þannig að ég myndi nú ekki. Því að og ertu þarna bara í þrjár vikur? Í þýskunáminu? Nei, svo er ég þarna, sko. Ég og prófessorinn, hann útvaði mér mjög góða fjölskyldi til að búa já, hjá. Já. Og ég fer að vinna í reglíafesmiðu. Já, já. Eða, sko, á þeim tíma voru mikið af svona strísekkjum sem að voru heimavinnandi. Og við vorum, ég og annar strákur vorum í því að keyra ósamsettar reglíðar til kvennanna. Og þær voru bæði ungar og gamlar og bæði sætar og ljótar. En hérna, þetta var mjög skemmtilegt. Og þannig komst ég náttúrulega, sko, í hennar þýska aga, sko, að vinna og byrja virðingu fyrir, sko, fólki í kringum hann og það var, náttúrulega, sko, 63 eftir hérna, nei, 61 eftir stríð, það eimaði mikið eftir að stríðinu og hérna, þannig að það var mjög gaman að því, sko, og þar var ég í þrjá mánuði. Já. Síðan fer ég til Austurríkis með haustur í nóvember og er þar alveg fram á vor, sko. Já, já. Bara skíða og hafa gaman, sko. Já, já. Og varstu góður skíðamaður? Nei, ég var ágætur skíðamaður. En þetta er svo margt sem maður gerir. Maður er dellukall og er... Þessi að þeir sem lærðu að slá með orfi hafi alltaf getað allt, sem eru góður skattunum með orfi, bæði orði golfmenn og skíðamenn. Já, ég lærðu að slá með orfi, þú veist að gera það. Já. Nei. En svo kemur þú hér heim aftur? Svo kem ég heim aftur og þá fer ég að vinna hjá Axel Eyjólfssyni húsgarnaverslunum. Já. Vestæði, er upp í Skipholtinu. Já. Og er þá að keyra út. Já. Og hérna, og þá... Búin að leggja niður ljónsveitina og... Já, ég var ekki, það var bara í skólanum. Það var bara í skólanum, bara í Gaggo Vest. Já, í Gaggo Vest, sko. Nema það að hérna, já, og svo kynnti sér konunni minn, en Kolbrún, hún var frá Akureyri. Já. Og hérna, ég ætla ekki að segja hvernig ég kynntist henni, þess að það er löng saga, en hérna, hún þótti allra hvenna fegurst á Íslandi á þeim tíma og það var ekkert, það var engin hægðarleikur að ná henni að vinum strákonum. Nei, þú varst að vera helvítið harður. Já, sko. Tárandi. En hérna, og ég fer til Akureyrar og byrja að læra húsgarnar. En það fylgir svo saga þér að... Já, þú veist nú hvernig þessar sögur eru, sko. Allar vildu megi að þannig Ingólfi ganga. Já, allar. En þig Kolbrún farið til Akureyrar. Já, hún var frá Akureyri, sko, já. Og hérna, og ég fer þangað og fer að læra húsgarnarsmíði á Valbjörg. Já. Og Valbjörg var á sín tíma stærsta húsgarnarsmíða eða vestæða á Íslandi. Já. Og mjög gott fyrirtæki og var fram úr skarandi í möbulgerð á sín tíma. Já. Þar lærði ég að smíða og var... Svo, það var ég gamla dag, fekk maður meistarabréf eftir 3 ár þegar maður búinn að vera í smíðinni. En hérna, ég var svo gerður að síðasta forstjóra í Valbjörg. Í Valbjörgu? Ha? Ungur maður verður forstjóri? Ungur maður, nýbúinn að læra og hérna.
Og hverjum það, datt þetta í huga að gera þið að fórstu? Já, það var nú að saga segja frá því og það var þannig að hérna, það voru fimm eigendur af Valberg og allir mjög góðir menn og allt það. En þetta var á þeim tíma sem að var ekkert auðvelt að reka fyrirtæki út á landsbyggðinni og út um allt og mörg fyrirtæki í fjárhagslegum vanda. Já. Mörg höfðu fengið stór lán hjá atvinnulífeyrissjóði til að halda sig gangandi, þú þekkir það kannski á sögunni. Og það voru þrjú fyrirtæki á Akureyri sem að voru að tala hefðu fengið töluvert mikið. Já. Það var Valbjörg, Slippurinn og Sana. Já. Og ég held að það hafi verið pólitísk ákvörðun sko að fórna. Var það ekki gosversmiðja Sana eða hvað? Jó, og bjórversmiðja og gosversmiðja. Já. Og ég held að það hafi verið sko svona pólitísk ákvörðun að fórna einu af þessum fyrirtækjum. Já. Til að sýna bara staðfust í að menn var ekki að lána um allt annað. En ég var gerð að fórstjóra. Var settur þarna, það voru Sólnes og Steingrímur bankastjóri. Sjálfur Sólnes, Jón Sólnes. Já, já. Og Steingrímur Jónsson. Steingrímur, já, í Búnabankanum. Og þeir settu mig sem síðasta fórstjóra og þetta var náttúrulega svolítið stór stökk fyrir mig. Steingrímur bankastjóri í Búnabankans, já. Og hérna... Frá þúbnaföldu mættaður líklega. Já. Já. Nema, það var náttúrulega ekkert auðvitað sko fyrir mig, ég var búinn að læra að ná vera lærlingur og nýbúinn að læra og þurfti að setjast í forstjórastólinn og eigendurnir sem voru meistararnir mínir og vinir mínir sko. Já. En þetta gekk samt allt sem var rosalega vel og við rákum fyrirtækið heilt ár. Já. Eftir þetta, tæpla ár eftir þetta og hérna, ég man ennþá eftir því að daginn sem að fyrirtækja var búið upp, þá kallaði ég að fólk upp á skurstofu til mín og þegar við var borga út orlofið og það var, fyrirtæki stóð eiginlega miklu betur. Þetta er náttúrulega harmasaga sem hefur skeið oft á Íslandi eins og með Hafskip til dæmis og fleiri fyrirtæki sem áttu raunverulega fyrir skuldum. Sísíaverð. Já. Þannig að þetta var mikið reisla og hérna skal við segir og markaði mig svolítið í því sem ég átti eftir að gera áður sko, eftir það. Já, síðasti forstjórinn. Já. Fyrir þessu fyrirtæki. Framkvæmdastjóri, hvernig þessu kallaði, stjórnar. Þetta hefur verið áfall fyrir strákinn? Já, þetta var áfall og áhull ekki. Þetta var lífsreynsla sem þú tókst með þér út í lífið? Já, þetta var mjög... Trúað fyrir miklu? Já, og bara, ég fór bara á stað. Og hafði gaman að þessu? Já, hafði gaman að þessu, já. Bjuggum þið Kolbrún lengi á Akureyri? Já, við bjuggum í 20 ára á Akureyri. 20 ára. Og eignuðist hvað mörg börn? Við eignuðist tvo stráka, já. Ásgeir og Óla, já. Báðir hestamenn. Já, Ásgeir hefur verið með mér í þessu frá upphafi, sko, frá því að ég fór út, sko, og hefur séð að kaupa hestan alla á Íslandi, hefur bara kaupa fleiri þúsund hesta. Já. Það er sagt að þú séð búin að flytja út og þeir fjögur þúsund. Ég veit ekki alveg nákvæmlega töguna en þeir eru mörg þúsund. Já. Þeir eru mörg þúsund og hérna, ég efast um að það sé nokkur maður eins og við tveir aðrir sem hafa flutt út jafn mikið. En það erum við búin að vera tæplega 40 ár. Í Þýskalandi? Já. Þú flytur til Þýskalands hvaða ár? Ég sko flytt endalega út 85. Ég fer 83. Eru þið Kolbrún skilin þá? Já, þá erum að skilja það. Já, sko. Já. Fer út á Evrópumóti í Rotterdam. Já. Og hérna er þar og það var rosalega velhefna mót og rosalega gott líf, íslenska liði vann hann allt og miklir snillingar þar, eins og Tómas Ragnarsson heitinn. Já, hvort hann var. Og Tómas átti að fara, skal ég segir, eftir, þá var hann 17 ára gamall. Já. Hann átti að fara eftir Evrópumótið, átti hann að fara að vinna á Wiesenhof. Já. Sem stóð búkarur í Þýskalandi og frægur. Já. En hann segir svona við mig þannig að, kóngi, ég fer ekki nema þú komið með mér. Já.
og við vorum miklu vinir, ég og Tómas og ég segi já, ég slæ bara til og fer og hérna skal sér, er með honum þarna í þrjá mánuði. Og við unnum þarna dag og nótt og unnum á daginn og skemmtum okkur á nóttinni. Já. Mikið, það var mikið fjör þarna og heldum upp miklu dampi í öllu sem við vorum að gera. Já. Og, en ég var þann búinn að ráða mig sko hjá Arnold gamla niður við Kimsey sem var mjög ríkur maður og átti Superstjarna, manst eftir honum. Já, já, já. Hafði keypt hann á uppboði Jack Ytterberg sko á, og það var að tala að það væri dýrasta hestur sem að íslenska hestur sem hefur keyptur þá sko. Já. Þannig að ég fer sko þegar ég er að fara frá Vísunóf, þá já. Kemur húsfræjan á Vísunóf til mín og segir, eruðu kóki, hérna, hvað þurfum við að borga þér til þess að þú verir hérna? Við höfum aldrei haft svona manni svo þig. Nei. Þá sagði ég að þú getur aldrei borgað mér, Helga mín. Nei. Ég er ekki, er einlega ekki til sölu, sko. Þannig að ég fór svo til Kimsey og var þar. Já. Og lenti þar í mjög slæmu slysi, bifræðslysi, þurfti að leggjast á, inn á sjúkrási München og var það lengi og, en náði mér alveg. Slasaði á höfuði, það rifnaði efri kjálkinn einlega úr mér. Já, hvað er sko. Já. En það var læst. Það er nú jafnað sig, því það er nú jafnað sig, þá getur þú talað. Já, nú get ég talað. Nú er komið að þér að tala, sko. Nú er ég búin að tala. Nei, en þannig ertu kominn til Þýskalands. Já. Og þar áttu í dag hestabúgarð. Já. Og mikið fyrirtæki, ekki satt. Já, já. Ég skynji að það náttúrulega þessum árum, sko, að íslenski hesturinn var ofsalega vinsælda og það verðum að þakka okkar ásæla frumkvöðli Gunnari Bjarnasinni sem var, ég segi að það var endurfættur eina ben á Íslandi. Já. Stórglæsilegur og myndalegur og mikill sögu og ræðumaður og skemmtilegur. Já. Og hafði óbilandi trú á að hann geti markaðsett íslenski hesturinn. Já. Og við getum ímyndað okkur það að hann stendur hérna í Hamborg með tvo litla lóna íslenska hesta og fer á stað með þá og næra markaðsettja hestinn og vinna ákveði fólk í kringum það sem var alveg geysilegt afrek. En á þessum tíma þegar ég er hann úti sko, 83 og 84 sko, að þá er eiginlega útlutningur dottið niður í hestum. Á íslensku hestum, vegna þess að... Ef við minnum staðins á upphaf Gunnars, Bjarnason sem var kennari minn og vinnur, þá er gaman að segja frá því að menn gera aldrei neitt einir. Nei. Með öðrum ertu meiri en þú sjálfur. Já, að sjálfsögðu. Og Gunnar sagði mér þess að sögu segir frá því í bók sinni að það þarf stundum stjórnmálamenn til. Þegar hann var að fara í sína fyrstu herför, til Þýskalands upp úr 1950. Já. Þá var landbúnaðarráðherra Hermann Jónasson. Já, já, já. Og búnaðarfélagið ætlaði að stoppa Gunnar af, Sjálfstæðisflokkurinn ætlaði að stoppa hann af og Hvanneyrar skólinn ætlaði að stoppa hann af. Já. Bændaskólinn á Hvanneyri. Já. Þið töldu hann yrði sér til skammar í Þýskalandi. Já. Þannig að hann fór til Hermanns Jónassonar. Já. Og sagði mér frá því að Hermann hafði kallað hann til sinn og sagði Gunnar, ég kallaði þig hingað til mín, því að þeir eru hræddir við að þú verði landi á þjóð til skammar. Nú verður þú að flytja þá ræðu fyrir mig sem ætlar að flytja á þessari ráðstefnu. Og Gunnar sagði mér að hann hefði sett í sig mikinn kraft og haldi ræðuna eins og verið 1000 manns að hlusta á hann og Hermann setti lappirnar upp á skrifborðið og hallaði sig aftur. Og þegar hann var búið með ræðuna sagði Hermann, þetta er góð ræða Gunnar Bjarnason, þú ferð með þessa ræðu út. Já. Og ég skal sjáum að það komi aðstoðamaður með þér og að þeir í sambandi íslenska samvinnufélaga sinni þér. Já, þeir stuttu hann mikið. Og þarna byrjaði sigurganga, líklega 53-4. Já, þetta er ótrúlega. Og Gunnar sér og sigrar þjóðverjana. Já, algjörlega. Og töfrar þá.
Já, þetta var náttúrulega einstakumaður. Sko. Einstakumaður? Já, atgerfi og bara og hvernig hann leit út og... Já, já. Hann var svo... Hann gengið í augunum á þjóðverjanum. Já, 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 og hérna. Hann var svo mikið sjarmur. Já, já. Hann hillaði Úrsúlu Brúns og Úrsúlu Bekka. Ég sagði hann hafði átt nýju Úrsúlur í Þýskalandi. Það var margar Úrsúlurnar, já. Já. En það er elskuðan allar. Elskuðan allar. Já, en það þetta var líka, þetta var atgervismaður, sko, algjör, sko, stillingu, sko. Já. Og á þessu tíma studdi náttúrulega sambandið mjög vel við þessa... Já, fylgdi honum eftir. Já, fylgdi honum eftir, sko. Já. Segir sagan að þessin að hann farið með Höskuld á Hofstöðum sjálfan? Já. Og þegar hann kom með Höskuld með sér, þá dáðust þjóðverjarni að þessu glæsimenni á Espati, gráhærður, flottur kall. Já, já. Og þá sagði laugan því að þjóðverjarni þetta væri gamli germanski bóndin sem hann hefði fundið upp á Íslandi, því að íslenski hestur væri bara germanski hestur. Já, sem hann hefði á er. Og það minnkaði ekki rifningin. Já, nei, hann kunni þetta. Þetta var töffari, sko. Töffari. Algjör töffari, sko. Já. Þú kynst honum vel. Já, hann, við vorum opbóðslega miklu vinni, sko. Alveg hreint, við vorum á sömu línu, sko. Já. Við vorum, það var ekki tálkák, sko. Það voru miklar áskonar og miklar... Brilljant, þú ert brilljant og brjálaður eins og Gunnar. Já, já, það má segja það. Gunnar er brilljant og brjálaður. Já, farið með himinn, farið um himinnkólfið með skýjum. Já, já. Þískalandi. Já. En Íslendingar, Einar Ben seldi sko norðljósin á sinni tíma, hann var það. Og svona var Gunnar, hann gat hérna. En Gunnar Bjarnason og Einar Ben, þeir voru ekkert mjög mikið á sinni tíð metnir hér heimalands, hér innanlands. Það er oft þannig, það er nú oft þannig, sko. Töfrar þeirra voru alveg magnaðir erlendis. Já, en þetta er oft þannig. Seldu allt sem þið gátu. Já, þetta er oft þannig að sko, öfundin er svolítið, sko, ef menn eru framúrskarandi. Já. Þá eru þeir oft, lenda þeir oft svona, svolítið á milli tannum og fólki, sko. Já, já. En heyrðu, þú stofnar Hrossabúgarð. Já, ég stofnaði, sko. Og svo fyrirtækin. Já. Segðu okkur frá þessu. Já. Hvað heitir búgarðurinn? Hann heitir Hrafnsholt. Hrafnsholt? Já, og það er komið að því að þegar ég kem hana, ég kem í heimsókn hana til... Hvar er Hrafnsholt í Þýskalandi? Hann er fyrir norðan Hannover. Já. Þennan búkar var Georg Gundlach sem var heimsfrægur hérna og heimsmeistari í fjórgang. Hann var nýbúinn að taka hann búkar að leigu. Og hérna, hann býður okkur í heimsókn, mér og Jóni Steinbjörns. Og ég fer... Skafferingi. Já, Skafferingi, Hafsteinsstaðamanni. Já, Hafsteinsstaðamanni. Og við förum í heimsókn til hans, þetta er vetur, þetta er 87 í janúar. Já. Og það var kaldu vetur í Þýskalandi, það var mikill snjór. Já. Og þá var náttúrulega sko Þýskaland skipt, þannig að Hannover og þetta voru, það voru ekki nema 100 km í grensuna, sko. Nei. Og þannig að Georg Gundlach nýbúinn að taka hann á leigu og við komum hann kvöld akandi og förum í gegnum hliðið á búkarnum. Já. Og það er eins og að sé hvísla að mér, þetta er þess búkarinn þinn. Já. Þetta var ég við koma hann og við tölum hérna að tekja mig öðra mót okkur og Gundlach mig ánægður nýbúinn að taka hann búkar leigu. Já. En eitthvað segir mér, ég höfst nú mér þetta, þennan búka verður þú að eignast. Já. Og ég kem aftur þarna. Þú þekkir þessa tilfinningu, þetta er eins og að verða ástfangið, það er heil jörð undir búgarður. Já. Nema það að ég kem hann aftur í mars á 87 og það er ennþá snjór og það var mjög harður vetur og það er svona þungt hljóð í Gundlach þá. Ég býð honum bara, ég skal bara kaupa þér hérna leigusamninginn. Og hérna. Það verður úr að við náum samkomulagi. Já. Og ég kem þarna í maí 87 og þegar ég kem þarna þá er náttúrulega komið vor og þá voru mikið hröfnum hennar. Já. Þannig að ég hugsa mér hvað ég láta þetta heita. Já. Og þetta er allt svona smá hæð. Já. Og ég lét þetta heita Hrafnsholt. Glæsilegt. Hvað er þetta stór jörð?
Þetta var sko, svona einn stærsta jörðin hana. Það fylgjani svona 80 hektarar en já, það nú ekki allt saman en hérna en það er mikið af húsum og við erum búin að byggja mikið á. Og svo þannig að þarna sérstu að á Hrafnshóli. Já, Hrafnsholt. Hrafnsholt í segjum. Já, og hérna og byrja. Já. Og það var ekki mikið í buddun eftir ég var búin að borga kundlakið það sem ég þetta borga honum. Þannig að þetta var nú erfiðir tímar. Þetta var mjög erfiðir tímar. Kolbrún farinn. Já, já. Og strákarnir. Já, líka, en Geiri var í, náttúrulega alltaf í sambandi við mig. Hann var, sko, við vorum áður tvö ára á Falkenholti við Bonn. Þar var ég með Reyni Aðalsteinssyni. Varstu á eftir þýskri stelpu á þessum tíma? Hvað segirðu? Varstu á eftir þýskri stelpu? Nei. Þú aldrei gifst neinni þýskri? Nei, aldrei. Bara einhleipur á þessum árum? Já, ég var komið með konu sem ég gifti sér með, Ástu Gunnarsdóttir. Já. Sem að, hérna, skal segja, lést bara fyrir, já, á síðasta ári. Já, og það er saman. Þið áttu dreng líka saman eða? Nei, hún átti dreng áður, en hann hefur fylgt mér síðan, hann hefur verið með mér síðan og er búsett úti. Og búsett úti, ok. Þannig byrjaði þetta ævintýri á Hrafnsholti. Það var náttúrulega búið að vera mikið ævintýri á áður í tvö ára, 85-86 á Falkenholt. Þar byrjum við saman ég og Reynir Aðalsteinsson, sáfræðimaður. Sáfræðihestamaður. Já, en hann fór nú svona ári setna, fór hann heim og ég var einn eftir með það. Það var geysilega stór búgarður og mikið að vera. Já. Og það var einlega, máttu segja, það væri svona mekka íslenska hestins á þessum tíma í Þýskalandi. Því að það var ótrúlega mikið að gera og gaman þar, sko. Já. En það var mjög dýr búgarður og fólki sem átti hann lendi einhverjum vandræðum og það var tekin af þeim, sko. Já. Þannig að, og svo var ég komin sérst á Hrafnsholt og síðan hef ég verið þar, sko. Bæði með hross og þjónustu við hestamenn og svo hefurðu líka verið með þar mikið fyrirtæki. Já, svo byrjaði. Ég vann náttúrulega á Akureyri var ég með sko, tískubúna Sessar sem var náttúrulega fræ á sín tíma og klæddi allt norðurlega. Tískubúðin Sessar, þú varst eiginlega tískokóngur Íslands á þessum árum. Já, eiginlega með Gulla Bergmann. Við vorum saman í því, sko. Þið voru saman í því? Já. Já. Og hérna, það var ævintýri, sko. Já. Og hérna, þannig að ég kunni alveg á tískuna, sko. Já, já. Og þegar ég er komin hann út að þá hugsaði ég með mér að, hérna, mér fannst svona öll reiðföld vera hálf púko og ég var smíður og kunna framleiða og ég vildi fara framleiða nakka. Hér heima voru menn í fjósastígvélunum og skítugum, peysum og úlpum. Nú er þetta alveg hreint orðið. Nú ganga hestamenn spari klæddir til leikanna. Já. Brennivínslausir og glaðir. Já. En þú ert þátt í þessu öllu. Já, stóra þátt í þessu öllu og það er gaman að því, sko. Og herra í... Ég hef verið lítið verið með brennivín. Já. Ekkert mikið með það. Þú ert fæddur fullur. Já, ég er fæddur fullur og ég... en ég hef aldrei þurft á því að halda. Lífið hefur verið svo gott við mig. Já, það er skemmtilegt. Já, og það er svo gaman að það er svo yndisett að geta verið að vinna við það sem maður elskar þykir gaman. Og fórstu að hanna reiðföld? Já, þá fór ég að hanna reiðföld strax upp á 88. Já. Fer fyrst til Ungverjalands. Þá var náttúrulega járntjaldið ennþá, sko, og ekki mikið svona góða framleiðslu aðferðir í Jósildartjálöndunum þá, sko. Fer fyrst eyði heilu ári að reyna að búa til hnakka í Ungarlandi, það tókst ekki. Já. Fer síðan til Póllands og byrja þar og hef verið að framleiða síðan og er núna með komið með mjög stórt og gott fyrirtæki sem er bara leiðandi í heiminum í þessum brasa. Já, reiðfatnaði og... Já, og nökkum og öllu sem til eru, bara öllu sem til eru. Er ekki nakkar mismunandi eftir hestategundum? Jú, það er náttúrulega alltaf eru þessi hestar
hestan að nakkar til og með þú framleiðir íslenskan hestin? Já, ég framleiðir fyrir íslenska hestin. Já. Já. Og fleiri? Nei. Nei, bara íslenska hestin. Nei, ég hef bara verið. En fötin geta náttúrulega aldrei verið í. Þannig að þetta er stór fyrirtæki á heimsvísu í hestamennsku? Já, ég segi það nú ekki, en þetta er örgulega stór fyrirtæki á íslenska vísu og í íslenska hesta heiminum, sko. Já. Það er alveg hreinna línu, sko. Já. En það hefur náttúrulega verið mjög harðir og duglegir að koma þessu. Til hamingju með þetta. Já. En þú kemur oft til Íslands. Já. Átti ég marga vini. Já, já. Ég man eftir því þegar maður bæði hitti þig á heimsmeistaramótum, þá varstu vinsælastur allra. Nei, segi það nú ekki, en við reynum að hafa gleðina í kringum okkur. Já. Það er svo mikið andrið að vera jákvæður og hérna vera glaður og vera sáttuð sjálf að sig. Já. Og hérna, og hesta, í hestaheiminum eru, það er svo mikið að gleðumönnum í hesta. Menn eru svo glaðir í þessu, sko. En segðu mér eitt, hver er þessi íslenski hestur eða hestur guðanna? Já, það er nú góð spurning, sko. Ég hugsa það að guðirnir hafi á sín tíma elskað að ríða á tölti, enda voru áður fyrir töltu allir hestar eða flestir. Já. Þeir hétu tjeldir þá eða tjaldarar. Voru notaðar aðra fyrir konur. Hvað gerir það verkum að þjóðverjar tóku þessu mikla ástfóstri við íslenska hestin? Hvað gerir það? Já. Það er náttúrulega fyrst og fremst Gunnar Bjarnason að þakka, sko. Já. Hann náttúrulega sagði, hann var náttúrulega ofsalveg markaðsmaður, þannig að sé. Já. Hann sagði þeir þurfa ekkert hestur, þeir þurfa ekkert að éta, þeir geta bara að lifa úti eins og þeir eru vanir því á Íslandi. Hjarðdýr. Já, og hérna, þeir þurfa ekkert að ríða þessu nema þegar þeir eru okkur langa til. Og, já. Og þeir eru traustir og verða eldgamlir og hérna, aldrei veikir og ekki neitt. Nei. Þannig gerist þetta. Já. Og svo eru töfrarnir meiri en í mörgum öðrum. Já, og svo er náttúrulega, þú sást það nú bara núna um helgina. Já. Eða núna hérna, á Ingólfsskóli í Fákaseli. Það er alltaf dásanlegt að sjá hvað íslenski ræktendur eru búin að gera úr þessum hesti. Já, já. Hann er bæði orðinn stærri og fallegri og getur meiri og En eru þjóðverjir ekki magnaðir í því líka að rækta íslenskan hest? Jú, þeir eru það náttúrulega, en þeir eru náttúrulega ekki eins og, sko, þetta er eins og með blúsum. Þú ferð til New Orleans til að læra blús, sko, og þú ferð til Ísland til að læra íslenska hestamann, sko, og ræktun, sko. Já. Nú hefur þú minnist á fatnaðinn og þeir ganga spariklæddir til leikana hestamenn. Já. Það er engin hátíð jafn glæsileg eins og sjá þetta fallega fólk. Já, já. Karlar og konur og ungir og aldnir. Já, já. Og allir í fínum fötum og hátíða bragur yfir öllu og mikil stemning. Já. Þetta er bara eins og á mestu íþróttaleikjum í knattspyrnu eða stemningin er svo mikil. Já, svakaleg, sko. Og það er sem en hefur þetta að gríðarlega breyting á þessum 40 árum sem að þú ert í rauninni búin að leggja líf þitt við þetta. Já, guð með góður. Þessa hugsjón. Já, það sem er gott er í þessu að hérna áður fyrir þegar ég var Akureyri og var í hestunum þar og þá voru bara einstaka konur í þessu. Já. Núna eru þetta bara eins og erlendis er bara 90% konur í þessu og hérna á Íslandi er glæsilegar reiðkonur sem sko, hafa náð ofsalega langt og það gera þetta náttúrulega miklu meira fjölskyldu sporti. Já, þarf að vera, þetta er fyrir þessu. Og glæsilegar reiðkonur hérna um allt. Sko. Og við stöndum alveg ótrúlega vel hvað var þar ræktunna. Og reiðmennskuna, sko. Og reiðmennskuna. Já. Skólarnir, Hólaskóli, Hvanneyri. Já, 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 já. Og svo er þetta inn í Fjölbrautarskólum. Já, já. Nei, og bara menn hafa lært að tilenga sér það sem við getum notað úr hefðbundi reiðmennsku. En hefum samt ekki gleymt íslenska reiðskólan sem slíkum, sem er svo mikilvægur. Já. Að ríða hestinu fram og upp og vera glaðir og með brjóstu fram, sko. Hvar um landið, já. Inn í Öræfin og inn á óbyggðirnar og leifa honum að og leifa hestinum að vera lifandi eins og hann er. Beisla þetta fjör. Hvernig sérðu hestin sem hinna miklu markaðsvöru?
Já, hann, ég sé bara eru, að það... Eru miklir möguleikar já. Til að efla hestin enn sem hinn sanna fjölskyldu hest hér út alla Evrópu já, já, já. Og allan heim. Okkur vantar meira unga fólk, ungt fólk til Evrópu, til sem að þorir að leggja landundu fót og koma út og taka þátt í, þátt í gleðinni, þátt í þessar uppbyggingu. Já. Já, hún má ekki, við vorum á besta tímanum í Þýskalandi, vorum við 17-18 Íslandinga sem vorum með hóf, þegar maður fækkað tölvöld mikið já. Og það er ekki gott. Nei. Já, við þurfum að vera með boðbera þarna úti og það er nóg að gera fyrir alla. Sko. Nú að gera við alla. Já. Og Íslendingar koma þarna, íslenski hestamenn, bæði að kenna og... Já. Félag tamningamanna hefur verið dýrmætt í þessu. Já. Allt bara, öll þessi þróun er stórkostleg. Já. Stórkostleg, sko. Ég sé fyrir mér, eins og Hólaskóla. Já. Að hann eigi að vera Íslands hestaskóli heimsins. Já, hann er það raunverulega. Hann er það raunverulega. Hann er það raunverulega. Og hann er það að starfa allt árið. Já, hann er, það er ótrúlega mikið af útlendingu sem er að læra þar, sko. Já. Og það var náttúrulega bara mikið happamál að þetta væri tekið svona þessum tökum, sko. Þessum tökum. Og með frábæra kennara. Svo er það íslenski reiðmaðurinn og hann er. Já. Hann skilar mörgum vel út í atvinnulífið. Já, mæliðjóndi. Þetta er allt saman rosalega góð þróun og þetta er náttúrulega að þú kemur hérna, farað bara hérna í sprett, það eru hús sem kostar 100 milljónir og inn í því eru hestar sem kostar 150 milljónir. Sko. Þetta er orðið verðmætt. Og hingað hafa náttúrulega komið erlendir menn. Bæði þjóðverjar og Evrópubúar og eignast hér jarðir og byggt upp fyrir milljarða. Já. Sem að skipta máli líka. Já, skipta máli líka. Já. Það er mjög gott að sjá það út allt. Já. Og lærisveina Gunnars Bjarnasonar eru ennað. Já. Þeir sem að þekktu hann. Við erum að þeim skóla, Sigurbjörn Bárðarsson er eitthvað. Sigurbjörn Bárðarsson heldur betur. Já, og margir fleiri. En eins og segja, það er þetta... Ef við lítum yfir söguna, þá getum við verið ansigluð yfir hvaða stöndum í dag. Tómas Ragnarsson myndist á, hann var fágætur reymaður. Já, hann var alveg. En nú er þeir til alveg í tugum eða hundruðum strákar og stelpur sem eru. Já. Og það er það góða við það, sko. Við erum að sjá alveg tugir af reymennum sem eru á, sama skala, sko. Já. Og sem var ekki til í gamla daga, sko. Nei. Já. Þar voru náttúrulega til snillingar í gamaldaga sem að voru áberandi bestir. Já. Og hérna, en nú er fjöldin orðið miklu meiri, þess að þetta náttúrulega, sko. Já. Og hestur honum alltaf öðruvísi, sko. Já, hann er orðin öðruvísi. Já, miklu betri og það er það sem er náttúrulega... Og þekkingin er önnur. Hvað segirðu? Menn umgangast já, hvað með góðu. Temjan öðruvísi. Já, og hirðan öðruvísi og allt, það er allt öðruvísi. Sko. Já. En og, við meðum samt ekki, sko, við meðum, þetta er bæði ofan, sko. Já. Maður horfir á það með dálítri svona uggun að það er reiðhöllur út allt, já. Sumir verða bara háðir því að ríða bara inn í reiðhöll. Já, það má ekki vera. Það má ekki vera. Við verðum að fara út með hestin og ríða frjáls í náttúrinni og... Þetta eru þetta fyrst og fremst bara þjálfunarstöðvar til að kenna á hestin og halda hátíð í stóru höllunum. Já. En náttúran er náttúrulega Guðs ríki hestins. Já, við meðum ekki gleyma því að ríða hestinum fram og opna hann og láta hann ganga eins og við köllum það, sko. Já. Fara í fjörurnar. Já, bara, nei, það er málið, sko, en ég hef engar ágjöra að þessu, það er svo góðir, gott fólk sem er í farabroti og mikið að góðum kennurum og hérna, þetta er allt saman að réttilega. Heimsmeistara mótin standa fyrir sínu ennþá? Já. Næsta heim að vís fjalluna úr COVID-inu, en að vera í Hollandi. Já. Næst og hollendingar eru frægir fyrir að halda góð mót. Miklir gestgjafar. Þar vorum við Ólafur Ragnar þegar ég var landbúnaðarráðherra, forseti landsins. Já. Það þótti tilkomið mikið að hafa forsetan. Já,
Já, og var gaman fyrir mig. Já. Það sá ég ævintýri í henni sönnum minn. Varstu ekki í Berlín? Jú, já, nei, ég var ekki í Berlín. Ekki meira, það var sko alveg meiriháttar í Berlín. Meiriháttar, já. Svo mikið af fólki er sko. Já, já. Svo eru landsmótin hér. Já, já. Það er landsmóti í sumar á Hellu. Já, já. Verður þú þar? Já, já. Það verður mikil hátíð líka, sko. Já. Þannig já. Að, hérna, nei, þetta er allt saman, eins og segjum, þetta er allt saman á réttri leið og markastarfi er gott og en það vantar það sem við verðum að eiginlega vita, sko, við verðum að selja Íslandskastin með kennslu. Já. Við verðum að kenna fólkinu að ríðan. Já, selja hann með kennslu. Já. Já, það er það sem að, Já. Menn verða að hérna, passa sig á. Sko. Við erum að raunverulega að ríða erfiðasta hest í heimi. Vegna þess að fimm gangtegundur geta verið ruglíslegar ef maður kann ekki á það. Já, já. Já. Og þess vegna er svo mikilvægt að þess vegna vantar okkur þetta unga fólk út. Já. Vantar unga fólk út. Já, já. Til að það eru nóga stöðum til að fara á og það myndi lyfta þessu sko ennþáðara. Þetta er að skei alls staðar í kringum okkur, þetta er að skei í Danmörku, þessi frábæra menn sem eru í Danmörku, í Svíþjóð, að allt í kringum þessa Íslendinga er, það er líf og fjör og það er svona, það er annað mat á hestunum, já, sko. Já. Ræktunum. Þetta eru þín stóru skilaboð. Já, þetta eru minn stóru skilaboð. Að Íslendingarnir verða að vera duglega að fara út. Já. Og ætti náttúrulega kannski að vera skilda af námi að... Ég segi það kannski ekki en sko, það er náttúrulega eitt í þessu líka að... Já, sá Íslendingur sem fer út til Norðurlandan eða Þýskaland eða þessar landa sem hestur ræktar, hann skapar sér sambund og... Já. Og hann komið heim aftur. Já. Sjálfsögur, sko. Já. Og margir hestamenn strákar, sérstaklega þessum ára, það var náttúrulega strákar. Já. Ef við vorum ungir. Já. Þeir fóru til Þýskalands. Já, þeir fóru til Þýskalands. Þýskar hestakonur náðu þeim. Já, sumum þeirra. Á sitt band. Já. En já, svo eru Úli Lambil hefur til verið í 10 ára duglega að kenna og fara út og... Já. Og hérna og... Einar Öttur heitum og Einar Öttur heitum og fleiri og fleiri. Já, þeir voru sko gerði alveg ótrúlegt afreikast stráka sem voru að koma út og kenna. Já. Ólafur Þ. Þórðarson, alþingismaður heitinn, hann sagði fara til Frakklands og sjáðu myndirnar á veggjana, það er íslenski hesturinn. Já. Þannig hann hefur farið áður Evrópu. Já. Nei, það er líka, sko, Frakkland, þar er Óli í Samskipum að gera góða hluti. Það vantar sem, Frakkland er hestaland, mikið hestaland. En okkur hefur ekki tekið alveg nógu vel eða eins mikið eins og í Þýskalandi. Þetta gerir innrás, já. Við þurfum briljant og brjálaða menn. Já, við þurfum brjálaða menn. Kalla á konu. Já, sem að þora að... Fara í Víking. Já, fara í Víking. Sko. Já. Alveg endilega hreint. Kóki, þú ert dásamlegur. Já, það er sömulegis. Og það er gaman að hitta þig hér og kynna þig á... Já, það þarf nú ekki að kynna þig fyrir Íslandshesta heiminum. Nei. En þjóðinn ætti að vita hvers það snillingunum eru haft já, sem umbóðsmann sinni í Þýskalandi. Það er gaman að koma hingað og spjalla þig. Það er alltaf gaman að spjalla þig, þú veist það. Þú veist andansmaður. Takk fyrir það. Já. Og nú ætlar þú að heimsækja Ársæl er það ekki. Já, þú ætlir að fara til sælavinu minns. Og ég ætla að koma með þig á hestabúgarðinn á Brúnarslóðum. Já. Ketils bróður minns. Já. og þá voru bara gaman. Og Ársæl, hann er tvífari minn sagður. Nú, það er ekki þannig. Já, hann er nú miklu yngri en ég, líka einu 14 árum. Já. Það var verið að taka feil á okkur oft, okkur Ársæli. Já, ok. Og hann er líkur okkur Brúnarslóðamönnum. Já, ok. Já. En frábær hestamaður. Já. Mikið ræktandi. Og einn af þessum undra drengjum. Já. Magnús í Kjarnholtum. Já. Þeir voru báðir. Sveinn á Gróknum og margir þessi menn. Ég þekkti þá náttúrulega mjög vel sveinana. Kári Stefánsson. Já. Kári snillingur, sko. Já. Snillingur alveg, sko. Já. Það er svo skrítið með það að það veljast í þessa hestamennsku rosalega mikið af svona snillingum, sko. Ég varð var við það þegar ég varð landbúnaðarráðherra að Reykjavík, höfuðborgin,
hún er full af sveitamönnum. Já. Menn sem vilja erja jörðinna, búa með í sumarhúsum, já. Eiga hestin já. Og tengja sveitinni. Já, já. Við erum í rauninni allir já. Íslands hestamenn. Já. Hvar er þetta til í heiminum eins og er í Reykjavík? Það eru þúsundir af hrossum inn í miðjum bæ. Já. Þú ert að keyra hérna Elliðaárdalinn og sérðu bara menn með þrátt til reiða. Já. Hvar er þetta til? Þetta er hvergi til. Hvergi til í heiminum. Nei. Glæsilegu hestamannafélögin í hér. Svakalega flott. Aðstæða hjá öllum alveg til fyrirmyndar. Sko. Já. Já. Svo fara þeir hér í lestum austur í Beitilöndin á vorin. Já, já, þeir sleppitúra. Og... Sleppitúra. Nei, þetta er einstakt í heiminum, þetta er hvergi til. Hvergi til. Hvergi til. Og svo er þetta... ennur Laxá í gegnum. Já, hugsa er það nú. Ellið Árnar. Já, þú getur bara, þú getur horft af brúnni og séð Laxana synda. Þetta er stíl. Ísland, ég segi það sko alltaf þegar ég kem hérna og ég keyri oft svona hverfi til að sjá hvað við höfum gott, hvað fólki býr vel hérna í fallegum húsum og vel hirt og... Þetta, en akkur láta Íslendingar svona, þeir tala um að þeir búi á hjara veraldar, þeir vakna í fílumarkið á morgnina og ausa ílsku yfir þjóð sína og skömmum Benni, í dásamlegasta landi heimsins. Þetta er dásamlegasta landi heimi og við höfum eftir að sjá það á næstu árum að þetta verður eitt byggilegasta land sem til er í heiminum. Í veröldinni. Já, í veröldinni, sko. Og við þeir sem eru að stynja hér eru að stynja á hóun í bó, sko. Já. En Kogi, Herbert Óskar Ólafsson, hvað viltu að lokum segja við þína þjóð? Ég vil bara segja við mína þjóð að vera búandi erlendis í tæp 40 ár. Að alltaf þeir kem hérna þá þegar að skilja hvað þið hafa það gott hér á Íslandi. Ísland er eitt frábærasta land í heiminum, við erum með velmennta fólk, við erum með mikla uppbyggingu, allstaðar til sjávar og sveita, við erum bestu sjómenn í heiminum, með bestu fiskiskipin í heiminum, við erum bara elíta þjóð. Já. Það er bara sannleikurinn. Og eigum besta hest heimsins. Já, og eigum besta hest heimsins. Já. Takk fyrir það. Kogi, innilega þakki fyrir komuna. Já, mjög gaman að þig. Gaman að fá þig. Sömmel. Takk fyrir.